Gue banting, gue bebesin lu dalam comberan. Wah. Lu enak galak banget namanya. Ngomong Ali Topan sok ganteng banget. Sini lu kalau Kenapa? Di sini kita main malam itu. Emang apa? Lestari budaya Betawi. Lah, apa? Mainnya bong-bongan. Nah, gimana? Gampang gampang gitu dong. Coba deh gimana? Oh, gampang pelan-pelan. Makanya ngomong sama gua. Enak. Ya contoh Ini lagunya mau kita. Ini kan main palang pintu pakai duit beneran, masa duit bohongan. Udah, biar bocah kan. Gimana bang? Halo bang. Abang rubuh, teman abang juga rubuh. Apa yang saya sama rombongan lu bisa ngisi acara di sini bang? Ya bang, soal Betawi jagungnya bang. Cuman mau bilang bang, ubur-ubur dari Cinangke, ikan bujang.